Li anna waxatini ɲogoni yaxare ke, seyan ta darante ballanda. Anda barano wala. Est-ce que fo ɲa fe, o ga da tulu, o ga da gamundi, o ga dabarini yaxaru ku, i ra nta bakka du kamma ba, est-ce que an ke du ta bar junubu ɲa kite ke golle ti? Nan daga simme ke kamma, sir xama xorta kamma. O ma hataji wona sefe ke kutulenki. Parce que ngana sefe be wara xa kamma, toujours xana xay me to a hataji no ma tafkiri. Xana cimma kamma sir. Allah bage kumbar kuma. An nan golla mara. An ɲa xina. Arga wari ko ke ya. Ken ki dena kama. Kunna lada ni ɲa. Wonto do lada xibaru. O bange xibaru. Har ke projet. Ah oui, ça saute ça. Ay ke ada an kuranya sotendi. Mulle ɲani yogo yere wacca. A ga yere ke ma. Ça coupe tout maintenant là. Na? A commande branché yere fa. Anta tuwa. Tayib. Kunna ladani, mais seulement o diga mene do man kenu mun na sariyan karani ɲa koy xay gollu kuno xonga. Bawana Allah ga ti ya, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Nda famundi xayya nan to kuban ku ga famunu man to famu ti shirku ke karambana, shirku ke karampe. Fofo gana mukhalafa shar'iyya ɲa, sarano pili gana ɲamari ya daga nda ngan nambari batta. I gana ɲamari tan na ɲaxe ŋara. Parce que i da ta gemme bane ya mo wajaba. Anna wa. Matan nan xaw fofu da. Parce que il faut xana sariyan xanne mugu wa. Barakallah. Xa xara ne noxonya. Fo xana sariyan xanne mugu wa. Parce que i gana tanda ngantan nti fofo mo jabanga. Maintenant, an ɲimme droit nga maxa na fofo de batu. Madu mande ke xamba. An cara na ɲimme ra tana na ɲa xangar garen kamma. An ɲa fofo ta ɲimme ba. Nke sariyan gumen diga men na man. Nke diga men na nga mo woje bange la garani kebe ga da ma wara me dina xibare ga fe su. Ama woje bang. Solution muralla gila tundini me mo banna tigi tanjaka. Mama fam. Xay langana ɲimme ga na walla xa mata harami xa. Nke diga men do soronga kebe simmana ma ti na wara donc na walla yogo na ko sigiri. Yaxarin ciri siri sire nga maxa. Mu'mina. Qanita, sabira lillahi tabaraka wa ta'ala. Isaxi kina gaja do battaran gaja ŋubeni kan talla dina, ya fagun ko xomane. Nan ta ta sureni da. Ndar ke, ndiga me ke bagi jofe soroy kuy do ke ay mene. Nanti ken sore mo wajabi yaxare ke. Sariya. Yaxare ki ɲa, yigo ɲa xenna. Mbaga kebe ko ngara xana tengisi. Xana daga sermeni gade lawalin xa, xana tirindi. Lawalin xaranga no xana ko. Parce que moy sugu mu lemu. Sermeni gade sani xara xana tirindi. Nta sani ken du ko mo parce que ya xalle ma kun ki tunto ina lawaliya. Hari d'abord sexu ɲani tuwanu naxa hari yelli yaxare kena xaw sore nan ke ɲimbe da ba ma xaw sore na. An ke me be yeri yaxi. Yalle yaxare na xaw sore nan da ba. Est-ce que sere yang sere la jane mutu ni yaqin katu tam sori da ba? Na xa sobindini ya. Ma xaranŋe mana putike. Xaranŋe mana ne sobindinde ɲa. Ŋo soni ko mo fumbe go no kundi. Namulo na tuyindi xay o ga simbana kebe su dina, dina fe. Soro ɲa wayanda tulu, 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 o da ɲa dina, parce que pourquoi o be ni gene sembento ŋa, i gem mo nafa ŋa, ku be ni gene sembran noxo ŋa, i go jaman noxo ŋa, te gem mi nafa kiran fo bak. Ma ke a fe. Tuwana ro nu manne na soro ŋundu nanti attention, an ga kebe simmana. Xa kun tufa simmana, nanti wajibi ɲani yaxare nan soro kina dam. Ha? Anta ke qaida kam. Ala kulli hal, sere suwa ke simmana nga fo bay ko anda, an nan wi ke mo ɲana nga tere Allah delle, Allah delle baner tin Allah dina ke no ke diga meka. Suwa ni ɲana. Lawli ngumen la bandi yimme. Maliki madhhabe nga ko qaida be gano nga ba. Yuhaddadu bil urf. Jamane su moxo ɲani. Mauritanie dingiro ɲogonu ye yugu ɲantale suwa yaxarunda. Yugo a ɲa xa yugo ɲa tele suwa, o ku Soninkara yaxare ɲa tele suwa, yaxare ɲa tele ɲoŋo, yaxare ɲa ŋollo, yaxare ɲa ncorene, yaxare ɲa ŋanxene, yaxare ɲa ncellandini, yaxare ɲa yiramu mboyini, yaxare ɲa leminen cugundini, yaxare ɲa ni, yaxare ɲa ni, yaxare ɲa ni, kolse. Yugo xa ni mane, nan daga nabure mugu. Soninkara, a taxandin sunkudo. Xa kun kam moxo. Yugo ɲa ncuwa. Mallinkan taxalle ma ko kende. Ken ni mallinkan taxalle ma ko kende. Parce que mallinko ɲugo ŋo gol ɲa siri yakunda. Ayi. Mallinka, kun mallinka bononto. Almuhim, ke ya ni fiqanke ndi nanti jamaane su moxo ɲa. Donc, an ga ke be simmana wacca. Nanti yaxare ke xidimande ŋa nda sore wanqindi se nanti sariyan xibare ɲa ni. Erreur xoore ɲa, sariyan xibare. No do hara ɲimme ay fina. Parce que Cheikh Mamadou Fagare ke be ko bireno. Comme a na ken ke ma ko fo labante ɲa i ke ŋa. Comme an ke na tin ke da wacca nan daga gol ɲa nda xumene xaso ŋa na karan ke na tugadi ŋa kese. Be da ti pourquoi, a na ti parce que ŋa maxa fe anta gol ɲa ka kay merexeti. Ma Cheikh an ke xayda ke feti ke. O comme yaxare ke ɲande riti donc a gar fofo de bari ŋa maxa fe gambisi. يا أخي، هذه يعني هذا في قاعدة ظلم، ظلم عظيم، ظلم عظيم. ولهذا التي نفهم ونو حقلن تخدي. Yaxaru ku be ni go tani ku wure kundu sasa, haqqu ŋodi na xangala xiyama kota. Xoro maxa mungudo ke. Nke ga fofo kon xana dire su. Du xoto an ŋaqlen toxo. Kebe gam maxa. Ando kebe ga kafi an gam pungay sembe. An ŋaqlen toxo. Barakallahu fik. Jazakumullahu khairan. Jazakallah. Allemme, a ɲa nda sa. An ga na har baxe, an ga na katu fofu no bak. Xa mumini an ŋaqlen toxo. Allah ga kebe da. Et surtout gati no ko no ko. An ga na kebe be foto bakke. An ŋaqlen toxo. Jazakumullahu khairan. Surtout sere ma fare ŋura, ke ŋa ga raga kube nda xosnu toxo ɲama. Amare ga tini lemu ŋa na kitte la ga waxati ɲogoni. Sahibe ni ŋa taxun misire no yo du ku botu ŋa. Lemna lemane yogo da ga raga kille ŋa debe no gonta na xos kitte la ga da ga tele ma soro ŋa ligati. Annabi kat soro bil ke taxuna iga. Al mustada'afun, il faut hadamare muslimin na du tango kuɲa ko. Parce que rat fo bakka ma anya ke ga ŋa na kat fo bakka. Soron cutina to ŋa ma. Gara bini bini ke ka. An na du tanga ke. Wallahu a'lam wa a'lam. Allah ga nafa mini ma. Tayyib. Kamanen dari tabaraka wa ta'ala. وصاحبهما في الدنيا معروفا. An ni kappalle ma ku dunaya. Fi serontaxu. Fo ga maxa na kini. I ga na ɲaga an ni ku. Inda tawoyi an ni sargo, an ni jara. Yani, har ga na ɲi, misala, anta mu'min, muslim, wal walid, wal iyadu billah, kafir. An na sargo, a daganta. A daganta. Fara mari xa ku ga na sunnan gumu ɲa, illa Allah ga na sere be sara na ɲa bid'i. Fara mari ke. Maxa har ken tirindi a dabari. Mpaba na bidan gumme ɲa, mpaba na kundu, an na soro ga banna, la maxa har ken tirindi a dabari. Har ga na ɲi kafir ya ga na ɲi. Ali ibn Abi Talib, fabe nga kara ga ko fare na fare nta danga tan dagi fa ba na daga su. Daga mpa su. Ayna. إذن صاحبهما في الدنيا معروف. المعروف في الفعل والمعروف في القول. ولهذا ngati xada. Xada bugunu xaga dawa ni ku bende ben xada bunu ko. Sere ga na dawa deberini joto no xada nga deberini an pabani no ko inta ba. Xad kin ka fa haqilen, barakallahu fi. O ga mulo gollu ku batten to xiya su, la budda o na ɲa, yani, hukama fi da'wa. Allah yan coro ku xirsu ku beni i do baba ga jota, i do kismani ga joto, i do kawni ga joto. An famu, an na digamu i da ŋa bi ma'ruf, bi mana an ni considérer, xo ban digame ke mata na ŋa yere nanti. Sarano ku filli be digame ngari di batte ŋa sasa. Fofo ga yanqana sarano ku filli yanqara xeɲa wacca. An nan xawanni tereni ku sarano ku filli xayidan kam. Matuma xadi digame ke fa. Faba tugunun do, faba xoron do, kawunin do, kismani, i su yanqandi sarano ku filli xayidan kam. Har ga na ɲa ŋa na ɲi digamu ni da ŋa, an na digamu i da ŋa tariqa ya digame be an do jota ga na ɲi digamu na ŋa nta digamu. Xa ŋa na ɲa an do jota ŋa digamu moxo be, tanke na dawa ɲa deberini katta Allah, an do fabe na digamu kundu, an do fabe tugune na digamu kundu, an do gide xore na digamu kundu ŋa. Kellini ga muskila be sara na rini dawa ke yimme ale ra di ke balle. Dawa ke yimme, a ri na ya lelanti. Allah ga na fame ɲo. واتبع سبيل من أناب. Allah da la na sere ɲa killa batu sere be ga da du yilla de ilayya kattin. ثم إلي مرجعكم. Sage xa sage rexe na kattin ke Allah ya, فأنبئكم بما كنتم تعملون. Na xa xibari ti xa ga ɲi gollu be nde bar. يا بني. Luqman ti, e lemme. إنها. An da wari ba. إن تك. Gollu be ni yangi dabarni ga na ɲa. إن تك مثقال حبة. Funce hapu yimme ga na ɲa gollu ŋa. من خردل, gelli jajen punce ŋa. Ma fumbe ga misonta jajen ŋa. فتكن, a na ɲa, في صخرة. Gidi sala ko hore kamma gunne ŋa murundano ŋa na kira kamma i ga murunu inta walla mi soyenda. أو في السماوات, ma na ɲa bera horon noxon ko kampoto ku ɲeri noxon ŋa. Sere ga na giri ho wa ce tanke ŋa. Funce be ga ko jaji funce moxon ŋa. A ga kampoto ku ɲeri noxon ŋa ta ire fitta ɲiɲen kamma kundu tanke ŋa ke muruna wori yen kutu ɲa. Xati golle su ga na ɲa ho ke moxo ɲa a ga kampoto ku noxon di. أو في الأرض, ma ga ɲa poto ku ɲeri noxon di, يأت بها الله. Allah na risinya alxiyama kota. Luqman alayhi salatu wassalam بدأ بالتوحيد. Ma kempe, a joppe ti tawhidi. وثنى بمعاملة الوالدين. A da filla giri tawhidi ŋa saranon pilli joga kamma. وذكر بالآخرة. A da remmen cimma lil akhirah. هذه موضوعات الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. بعض موضوعات الدعوة، xongri kun xada moxo be daru, nanti sora ke, a digamunu tawhidi ɲa kamma, a do fini be no tawhidi ɲa tunte ŋa me, ko ku be no gi ko bisa. Salan na la xiyaman can xibare, tawhid, a na tawhidi noxo ɲa. Mata tawhidi noxo ɲa. A na tawhidi noxo ɲa. Saranon pilli xibare na tawhidi noxo ɲa. A ga noxo moxo be ndo kon xada, bawani tege tunka xungene bane moxo be. O murundi moxon cu, o ma tege tunka tana kita, tege tunka xungene bane moxo be. Tege koma xun xana bane ku. O murundi duna yo gana murundi moxo sonte tege kome tana ɲini no ŋa, tege tunka tana gara ken taga ga fete Allah xallu ko janka bane. Idan, ken palla da simmani nan dabari بالآخرة lemme. An na tu de. إن تك مثقال حبة. Selle hari funce happu ga na ɲa من خردل. Gelli jaje. Jajen punce. Funce misal, misal, misal. Mana wureniya fufu gana roxo wo roxo. Ma diga me ke fetke. Jaje ke ken punce ŋere, ليس المراد هنا الخردل أو الحبة، إنما المراد التشبيه في الصغر بالخردل أو بالحبة. Muradin na tashbihu ɲa rek. Ti a ga roxo wo roxo فتكن. A ga na ɲa sankuno ku fumbe ga xo في صخرة. Ma ke a fe ba. Gidin pente ngellen kamma. Ke lay worini. Ken to worini. أو في السماوات. Mana ɲa fitta kampoto ɲeri noxon. أو في الأرض, ma ɲiɲe ke baran bana ke noxon ŋa na fitta. Xati يأت بها الله. Allah kellinte ya, إن الله لطيف. Allah na fosu noxu, fosu noxo mulli loyana ɲa. خبير, fisu tuwana ɲa. Ma kundu a fe. لطيف. Ha? Fosu noma noxu su mulli loyana ɲani. خبير, fisu tuwana ɲa. عنده الخبر. خبير عنده الخبر. Ha? طيب. اللطف, nda sharha xada siri. Mawaqif ni tanani. Are a ko ngira ga ɲimmane. Fon cankun koy. Fon cankun sere ɲa. Noqura ga sankunu sere be. اسمعوا بارك الله فيكم. Xadin coni ke ketan. Fon cankunu sere ɲa. Noqura ga sankuna. Wala la? Miselle ngana do tinga. Na sankinga. Parce que a ga noqu kebe non cankinga. هل يغيب عن الله جزء من الأرض؟ لا. لا. إذن fo ran sanko Allah. Parce que fofo ga kawnu ke noxon di, ما في جزء ولو صغر يعزب عن علم الله. لا، لا. إذن, miselle ke ga ra ni dottina, ga dotti noxu ke be déjà Allah ya xengono ŋa. Miselle na sankunu. Miselle na sankunu. Ke ɲa na ga ti Latif. Al-Lutuf, na mulli lo de, lakin ya, Allah subhanahu azza wa jal, xolenke. A mulli lo nke hayatu ke noxo ɲa marinte ŋol. Lew. Min ga ɲaana xa paf bire be daga raxe fe, ri raxe fe, n ga ti subhanallah. Allah. Allah Latif. Nga ba kin kanŋa mungudi tal. Mbogu kanŋa même pas 2 kilomètres lo e pe essence nga, oto na essence ɲa nda faga gasoil. O daga taxu nga sere surtout ndo kebe ga do ma xantatu. Nga na tanga kat numéro nga ma na tanti. يعني يحول بين المرء وقلبه، يعني خلاص غلق الأبواب. لأي سبب؟ هو يعلم وأنا لا أعلم. Ama dunge o ga, o ga ro oto, oto. O ɲaano, o ɲaano, o ɲaano, o ɲaano, solution muro, solution muro, wala, subhanallah, mumkin xaraytini ما الفائدة في هذا القول؟ والله فيه فائدة كبيرة جدا يا أخي. لأن هذا مرمي، an ga hayatu ke be noxo fo na ke ɲa xara. An ga ma ke ɲa xara, Allah talatu. O ga na talla la noxo sungu lillo ya na ɲa. Parce que ku moxo ndambu. O tana ta mungu ni téléphone, a wa nde erreur nde banda. Donc, an asbab ni ku su ɲaana manne. Mungu, nde erreur nde bari. Bon, kamene ke be ga intervenir gollu noxo ŋa, na ko sumungu de. O na mungu, o na ti, Yusufu, a ga ni ɲa noxoni, i daga fite gede noxo ŋa, Misran ko noxo bo, i daga ro yere, yaxaru njara bi da batte ŋa, وننسى كيد الله. Xay man ko diga min o na ti, ana mane, كذلك كدنا ليوسف. وهو كيد رباني. كيد رباني. Ke su su waca, حسد الإخوان. Yani, nan daga fite gede noxo ŋa ne ba, i na terme Misran ko na de niya ba, yaxare nan jarabi de ya ba, nan daga ro koso ɲa ba. كل هذا كان كيدا ربانيا. Ana famu. على هكذا. Le, o dal taxunu, dal taxunu, dal taxunu, dal taxunu, mais a falle na geti me wala. Mais a don xadi, o na mani xiri Dakar, i na an ga kabi na numéro kino. خلاص, fincu débloqué. I ri tel numéro kino, o ri fusenu xira do oto lisi ko ka. Yani, ya. لا، هذا معنى لطف الله، an tungu ni kaw xa kisay go. Xa kinu nge ka fen kasi. Ka fen kasi. ها؟ إيه والله يا أخي، parce que fini يعني أشياء يعني أنا لا تفوتني يعني. أشياء لا تفوتني. Inta dangini ŋa. لماذا؟ لأن hadamarenme kirinŋe nga ɲaana ba, maxa Allah xibar kiya. Allah gana harriya ma tanka gama jite yana xore ɲa kutuba ke falanta la rinko. Ana famu. Et pourtant ki mu manda gante ke dalinte ke ando Allah tabaraka wa taala kundu anta, kundu anta, kundu anta, kundu anta. Mais anke لا تتنبه. وهذا هو الفرق بين الغافلين وبين أولياء الله الصالحين. أولياء الله الصالحين، سبحان الله, folo mane su ga na ɲa bantina, سبحان الله. Allah ɲande ke de bari yampi maxa. Ina tan ti de fo de bari Allah ya fagri ke de bari pour ina ke arati. Mais serbe ga de kentu. Andaro gol bure no kon kamene na fula kun kana, kun kana, kun kana, kun kana kuramu. Kuma ga ni yimbe lo kan ko. Ken fe ça va pas. Ilan tampa. Ay ilan tampa. Allah ga na yide ɲa. Allah na latifu ɲa. Ke ɲa la ti foranta sankuni, a ga na miso wo miso. Parce que a ga ro noxu ke ben ke Allah ray mulillo, no sere sunti lonte ngala sere sunti mbogunte. Koy nga mulillo no hadamare mum biranta ko no xombe nga mulli mbakka inti lonte wala inti mbogunte wala. Yo Allah ko ma siru bu mo yana tambi hatu ndabare nan tan nga xalen to xanime. Kiye ke mu man no waxati ɲogoni kamane ke waxati gebe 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 ɲana ga rona maxan programme noxo nga. Be an ga ɲangana tanabbuhu ndabarni. Ɲangana sobini nanta ayani. Ko shaytanin xa ga ɲangana rono maxa fini ma ke fe. Shaytanin xa xa wo ɲangana ɲana ken xalawo. Parce que ken ni mbi ko mi bane. Ha? Karman karman ɲana xanda dire mani yogona ta wa shaytanin lo findo ko xadwa. Ma kundu fe. Te kamane ke gana ro fini no ko nta ke ngalla. Allah ga no sondo mun. اللهم نور قلوبنا. Kamane, naam. Latifu, ona xa xelimine. Ko haju gana ma anga, anga la Latifu kala na xedi way kam. Quran ke ngar muga ga sura maraw keni maxa sirin cirin amma da faqilliya. Amadu maraw keni ku ka de ya Latif ke keni raqi. Ya Latif, ya Latif. Mais kun xalle ke no ko ta bon, ko bange, comme yaxaru ŋa ni fonde bane muka wa Jabbaru nti yana de awalu. Kun diga mo ta fedo. Lakin, bon, lanta la ya Latifu khasiyan kinnanga. Lanta la ya Latifu khasiyan kinnanga. Awalan, maxa sima wurena ni maxa lanta kinnanga bo ne kempe, maxa sima komi kundiga no do nanti lanta a khasiya buran kinnanga. Awalan, lianna khasiya su correspondé na sere so, mi madam ke ko. Voilà. Allah toxo. Khawas ni be ni ga da batte. Khasiya su correspondé na sere. Walla nta na xoyo bange soro ko ɲa xo kamatara. Xo na ko sa kinan xo kamatara nga tan na ta xunti. An ka an ga jungana kiɲay. Non. Non. كيف القاعدة؟ كيف القاعدة؟ لا، لا، لا. كيف القاعدة؟ Farancinke ŋa julla kiɲen Latif, ya Latif ya masalan, alhala ya goy. Farancina bonu no kunya. Jama maɲante ɲani. Mexen gebe ŋere bu. Muslime lay kanna, ngana ro ke bote no ke jamanu ko kundu, ke jamanu no ko kundu, ku gol ɲankani do ku na maxa daga bono, an na Latifu xiri nanti Allah, ngana ro no kuso, an ga no di mbatte, an nin korosi. بهذه، ما تما خلينا نجيب كيف. بهذا الفهم. Allah ya Latifu ɲana wirbu. Mais a na ɲan qasdun ne kiyay. Nanti Allah. Ngana ro no kusu yere gol ɲankani kuno ko ndo yugo, ndo yaxare, ngana ro no kusu. Bana nke ɲimmene no kusu mulli lo yana, ngana ro no kusu. Allah nga ɲagana an nin korosi no. An na maxi ngara nga bona. Matuma nimpa. Kene wirdu ɲa kama tara fede. An gana wirdu, xa ngana wirdu kunu serebe haju ngama kiɲa an gana wirdu fo so. An fo so, har bane. Xa yaqinu ngana kiɲi be, serebe ga kanu duda nga gol ɲan kaɲa. An kanu duda shaytan ni ɲan damba tenge ga mulli nan bonondi. Wali nan maxa daga njarabi. An ga ju ɲimme yimme an kiɲe mo solution sunta ma hanna la ya khir falle ya Latif khiril على هذه القاعدة. Matuma ndimpa. An ga gol ɲan ka yogo di sembenta kan comme yampo an ga sembenta ni na le sogo. An ga na fo sere de bari an ga tamaɲa. An ga na fo an ga na bugti karasu labuda nan tamaɲa ya. An na ya qaharu khir ban fo no kinga kada nkawa kada. Kinga nkata kada. Ma kembe. An na qaharu khir. Donc, yani, toxoni ku, toxo sugayi, khasiya, khasiya, khasiya ni ɲanei. Yogo we haju nga kiɲan Latifu yan, xanta kiɲanei do ke, a na kiɲanei do fotana batte. Lianna lutf mana tana yey. O bange soro guwa kebe ko moxo moxonta. اللهم يا لطيف ألطف قلبي. Sere be Allah gana sondon kawante lanqay. An xaray ke xilli biresu Allah ngannin condo men kawandi. Allahu a'lam. Ha? Aywa. طيب، Allah dali tabaraka wa taala, يا بني أقم الصلاة, lemme sallen cigindi. وأمر بالمعروف, an na ɲamareni ti fi sirenga. وانه عن المنكر, an nan kabandi ni bakka fi xonintenga. واصبر على ما أصابك. An na muɲi fumbe ga nan kita ken kamma. إن ذلك من عزم الأمور. Ken na ɲamari fini, ken ka fini ɲamari fini mpo xoto ɲa. Yere labuda on cigiya, kalima bane su kamma kuti. يا بني أقم الصلاة. شوف، بدأنا بالتوحيد، ثم بالعلاقات البشرية، ثم بالتذكير بالآخرة، ثم أتينا إلى الأحكام الفرعية. ما تمخ الفرق؟ الأحكام الفرعية جاءت بعد الأحكام المتعلقة بالعقيدة. Aqida mpalle. Sallenkum. Sallenkum. Aqida mpalle manen da batu العلاقات البشرية. Si xadi ndiga mege xay famunu. Xay ndiga mege famunu. Sarano ku fili xalle ndi keɲaɲa رمزا للعلاقات البشرية وعلى رأسها العلاقة مع الوالدين. Ma sunta wutuno ɲa. Sunu wutuno ɲa, kuteke sare ne bakke ɲa no kunti. طيب. وبعدين o girno ngori hadisen masala bakka le yawm wundiyen lahara ko. Magebe. Ken noxo ŋa masala ŋa ɲa عن كمال علم الله تبارك وتعالى لكونه لطيفا وخبيرا. Ken palle wori digamu bakka masala fiqhiyya ni yogoni kamma, a ri digamen joppo kunti. A ga na aqimi sala. Namulanna hay kala ɲa koy xayir. Architecture be go maxa yere, hay kala fikriya be go maxa yere, namulanna ke ɲa koy xayir. Soninkara, nat islamini po ga ba maxa lenki, الأحكام الفرعية، فمبقى من العبادات، تقدم على أحكام المعاملات. Xa ga na korosi Qur'ana, xa da korosi, barakallahu fikum. Soronŋa xa na xo ŋere, xa ga dalla Qur'ana ke kamma siri. Daiman tawhidin palle muamalat ni ɲaana bata. Ibadat ni nara. A ga di sikki su ko noxu su, التوحيد والمعاملات والعبادات. Tawhid, muamalat, ibadat. Ama gabo, a ga tawhid, ibadat, a ga ri muamalat ko a fara. فكرة فلسفية. Wona a tirindi. Soro ɲogoni ye Soninkara, sallen nte sallini falle, i nte sallini kani daiman dayir, i sallini miside ɲa toujours. Alla n batana xoro ɲani, xida axinin toro kani noxonŋa, i di yaxallemon toro kani noxonŋa, i di taxallemon toro, i di deben ceren toro. I xa yana debe ke xa batana xoro, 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 mi ga na ko seren kutten cuwanti ranta bati. Xa kun ŋa ra yi ni ken kamma. هل تقدم العبادات على المعاملات؟ أم الله قدم المعاملات على العبادات في القرآن؟ المعاملات. تعرفون لماذا؟ Parce que sikki a fani ko dawawin, الدواوين كم يوم القيامة؟ ثلاث. Mi sikki a fe. طيب. Dossier ni be an gi ɲaana Alla banŋe sikko. I sikki a fa yirmene. Diwanu tawhid nti ke ɲaana ndo Alla na. Bane, wa diwanu al alaqat. Ma ke a fe ba? مع الناس. Ibadat ni kono manne, diwanu ka مع نفسك. Yalla n ga ra Alla batu, ma n ga ma Alla batu. Ma ku lisini sikki a fe. Diwanu مع الله. ديوان مع البشر وديوان مع النفس. Ma ku sikki a fe. طيب. O tanda Alla yampana kan do kanni. Alla yimme diwanu ken tara yampana kenga. Muhammad ga di singa la fare ga jaba Alla ko me ko xilla akhir ko tanga na tadanga. Ko me an kilu nge bangre ke golle fulande barke ko da fulande bana ti bo ken kam. Sere maxa mugu ɲa mpama. Ha? Modi nga soyde de. Ke hadise li ɲana mene. Ha? Ke sere ɲande, Alla ga no suturi. Parce que hadamaren remme an ga fo gebe de bari duna ngam ko Alla tabaraka wa taala na ɲa. Ken nan to xandana xata. Ana ɲa mpama ke. Alla ga na ke ɲimo. Annabi ɲimmu foto, xey faru foto, masumu ni foto. O ku kuntu gen su suɲana, o folo man debari to ku do Alla yam pay xore kiyama. Ma ke a fe. Gururu summa ga daga toy. Suwa fay ke. Moxo su nto ku maxa lahara ga fati, folo man debari nto ku do Alla yam pay xore. ولهذا kun hadisi ndam bo ku, kun ŋa sere me maxati kato sanadu ken kam ko ande kundu ande, non, non. Ken ŋa ra kundu ŋa ta. Ha? Alla lahara ko da maga sere ko, sere su ga maga dan kiri fon kara ŋa na fo ko ko ya ŋa ke tuba. He, n kama ke finere ya. Wana tandanga ke ɲampo ke sere maxa mo gan to kono. Masha Allah. Alla ga no to ngondi ni lahara ko ta. Tayib. Kebe ga ɲimme da ɲimme da, wo sefe ŋa do ke ŋa ba. Wo sefe nta do ke ŋa. Sefe nta do min dai. Kebe sere be Alla gante. ولهذا selli garan tirindi. Kannin xoto, tawhidin dangiyen palle. العبادات أو المعاملات، قل ولا تتلعثم. المعاملات. المعاملات، نعم. المعاملات. An ga na ɲiɲe ke kamman paga salle faren jabi sallallahu alaihi wasallam do sume do jakka lahara ko an ga na ri sigi. Ha? Manne ɲa. Kena giri ko do ya nan mogo يا رب إنه سرق مالي. Kena إنه شتمني. إنه يعني سبني، إنه اغتابني. إنه أكل مالي، خذوا من حسناتي. Kun huququni wutini bakka min. I kunya fay jabi ni bakka ibadat ni ga bakki, ay ga bakki, ay ga bakki, ay ga bakki, manga ci bara du. Manga ci bara du. Allah ga no tanga. Jaxa na muamalat ni ku naganu. Ono haqqilen toxo do muhim jiddan, jiddan. Maxa ɲa an ga na ɲa kame batana xore an coro noxo.